Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amarokereryo y'abaibuli Manchomo rigere seri kia Ndizi TV boirobia ase ande osokereza ko bati merobiri yaito ndeno ko sembele no ganza ko bago ko esome na boye kwemanya mange nkanya liko baga bwati kana bigo wetera semerobiri yaito kuru wakete go ikira chinga kibune chintu ndena to komera na sendo ikirenga ekene ne kyo morobiri obosera bwenga bagedi bane pastors bikirega gahe ndya ko to semerobiri sobwamo Nero butambero bato bosi bore bwa kubori yali bori yaona ngosaka keranga kyago amona intwe ande osi asobera takobago kubwate batala ibo kwetera semitanda ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na kwenye website www.ndizitv.net. Karibu sana Pastor Gideon. Thank you mara sana Pastor Joshua. For the first time naoje se ange wiki ya maitiriga na utenga yanyirete goraga kurasi sema pastor manya na yanyira the pastor nayo kuruare uchiari nyari badogoro para chidia nchira be kurami bijaika abako ne mora munero re musenero lakini rero njato chinsa yange sastaiga yes twara tino no maranje twara ganya yara kanyika alright mewa sa pastor na gerendete biyane yes weekend dobiya asa odara biro waru Karibu sana. Ndio no moncho morigera ndo morigera sejiro kwikira tumegocha Pastor Gideon. Umanjo morigera ya Ndizi TV. Yongo kwariga ni gocha sobo sera bwenka. Ana utoko semania mangana maya. Yoro yawo familia yao. Nende umanye be familia bako nyora bintu be kamanya. Yes. Na bako nyora goitira seo korigera Ndizi TV. Kwa manyire ngana getirira bukonya. Alright. Na ya tu kurigereria tu rusikende. Na ogono osemania na kuinyurani. Bia sana. Karibu Pastor Gideon. Bia mono amisi. Bia mono abalia moko tobwati ase kipindi kia Ndizi TV bosera bwenga. Na wakaribisha na inugono karwa maoni ino tumachi message chiria agere tonyore obosero obunga kubwatira na tole bia mono ande karibu. Bia sana. Marago yebo na wiki ya tokobeta Pastor no mera mashabiki mange otanga morobiri ndo chengo bokaririyo ge doski gima egotokon asemparoro nande bakorago sana iga kurma bibakiranete kwanyoro na obigete TV morobiri buno webosera bwega wade kera baragira ndo baborari kiboto tukiranete toro chirore morobiri yo kinjero to semya nyara ko batokugwatira nabo igokwane kinga nyara ko batokubeka obosera bwito nyara ko ba obiya ege pindi ko mwanchu morigirya digo kerengete ayo mwana gekorengete ayo mwibori nabo igo bosi pia sobwa mubune amate twanyara ko batoko korana nabo igo twanyara ko tukubeka chinchera chito twanyara ko chikubera Pastor Joshua bagotambe muntu yo nonyenga na mugo chege kuri ndo bwancha nyobo nukonya kumanyana tukumanya muntu umukore byatenga yayo ni mamanya Pastor kwa manyana bano no mumanyete uri kero chege tatu peche si myake mwa Nindike page 16 ninke Ajewe kabla jiku bila 16 ni interne. omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaito yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime oburimi n'obunda n'omurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro bali agusi nabeire ngo batebya nga oburimi n'obunda nabo igo oburimi nesiro nabeire ngo gotalya imeyaliro bali agusi tumera n'abalimi Ndizi TV
ubwansu bw'omugusi sana nainde toiranire asendeo ekerenga ekeno mwanchu morigereria no kwera kinga togere ko batogo semenege kugera nga enganene na barisia tole ko batogo sanga gusaba pasta ine studio ne yo kwene kinga tokwanire igoro engane yemo iyo ke okenda bagirira barigereria bange banyare ko bakora muraintwe batanga yaya amisi amona ba pasta kumuranje kwanira enganeye ikoro kweyanyare ko ba igesuisi abanga bataraswa senyu batanga no mwibulyo bontenga yayo taragendaria kwararigereri naki mpenyarete ingane nage ko yabonyareta asimure pastors nyara ko botoko ikonera igoro ya ubutaka usobole merwa obokoba asenga bwagera umwana muswado senyaruka pakokari wale igari na kwerorera na ngiyo ko chiokoro bono inere ngana kero kenda ngabange barakutanga yabasibire nabo ubwancha no musumete kigima lakini baenda ali batero so ba misi gaki yaje no bwancha nyobo pasa gidio ligichebe obutero na jeni moito ingi kwarore kiyaso muchuria bona ito kwarore tenga ukolemerwa ngoro kyuko ningane likoruma obotaka timazo botaka ko era sikuzwa ko pasta no dote ingane no netete to kwarore aso bwenye na sobugare igoro yengane ge kogeranya ko bibuchanda abantu bataranya ko bagoswa senyomo asikeli bagote ubole merombura sumuchuria iguna ntu abayibuli bamura bamino abasabati bamino itogo ko ari bagonyara ko bagosoka ase umuchuria pasa gido cyaka mwana biye muno moralia nari go cyaka ne gitabu kya Matayo isanemo Matayo isanemo kebugo kya yemeronge tatane yemo oyigwe ebukune goto uboroso yes kale gotebanga ye bukuyane gesonga tanga yase igogono yes timo kumilima ngana ndos inki mogo chakolia inki mogo chakonywa oseni inki mogo chakobeka emeronge tatu ne ibere batanga for after all these things the Gentiles seek for your heavenly Father knows what you need all these things inga bono n'abantu bari bense abasamu manyityo mane ekobera umurobiri oyo igwa bwato boroso ime yo uwagerwa wanyasa mu pastor abutu aberto ko igo kanga eko boroso nonya no bwenyu nonya no kuigwana ugo cyata na Yesu ugo cyate buya akiri bono ise ko cyata mangana haya na mataka to ari basis ya pastor maya waso ne linga gitwe cyandira inga nari ndiriyo yego gara gitwe cyanda ngitogo cyakonu ingitogo cyakonyu nyasaye namanyite okubanirwa aba tayari tangani meronge tatu nisa to ngakibono ligiri tangani oburutu bwa tata aya mangana yandi nakore ndo kina nya momento iga ke tonale ko teba ngiringa omurigereria on distibu bosera bwenka litangani ayo wechandira aya nonya na ayise inu ngakibono mwechandira aro bakamwanyari yatugara nonya nasogokia naro nyasaho kumutangana unless rero tumuga ati Yesu nantumutangana ati asenyomeye nawo no cyanda umuga nabo batabi mu muroyi na mora ene nonya no buragurende mugikora bururende monyo aramari abantu kurubara bakamariyogo chuma ure bakuru na chuma ure ko ndo bekeiga onyo ore none petiye onyo ore kibese pasta kali pasta ne barasa obaze ne ngara pastero abakatanga abaswati abangana bakoremerera ubutaka no kuremera kurusobo asaiboire lakini wabera komusana asanyomere gukia koremere nabagaze abatari uri bwase time cyo koremere kuri kwa kurusobo ni okoro kuya bose kuri gaige yake kubwasanya ariko bagoswase nyuma pasta karibu sana njina rero baiga ubutaka kwanza linalidanganya yaki mutaka tayo asense monte yo kwibur mutaka yes abantu bonsi igo bayiboire no basemeri okuya bono aise koiborwa wamenya konyora oburemeru mboro bayibori aba bakonyora mbabwa taya abanyorete abarentere to butaka ekiyagero butaka nebibe yes ubutaka nekero otabwati umuntu okubwata okoboko onyora umuntu okubwata okoboko naye tokoba mutaka aya inesemeya ensemende nabo banyora abayibori aba mbatemete kobura cyombe ebibe
gobi ebibe umuika wa shetani igoganiretia abantu amabe n'umuiko nyasaye igodosenia abantu baba yabatenenge Yes. bono kwa umuiko wa shetani osoire omonto ore next to you Yes. kugugore ng'ombe oyeita oyosomia omwana amaisa arwara otige skuru Yes. gugujokore iki bono emamo chaya rentinde chando buo iye koenda bukobo butaka n'umuntu isa kuru ensemo akubwata okoboko agokonye usagwa kari fees usagwa kibasi cy'ibiasara akubwata okoboko yana boko genderera bona kari gwikirira abantu bunaba kwiburi wase family cyandire bono nakitogo cyanga bire batabanga dingana osoko kobo muntu umwangito monero umwanjo monene umanya kumanya iguru ya ubutako bona kibugucha Yes. kero kwamanyire bono uganye kurwa so monene nyasaye nigago ko emirobiri imiya nabo ko genderera amari neke akise nyasaye mangite nga shetani naro Yes. ubucyanda abantu aso ubutaka kero ubutaka abakore twinjiri nago teri nyingi Yes. ubutaka nkore tubura si ibintu by'ubutibirira ubwata amari waso bose no kunywa watibirira gusi gwatwara umuika w'ubutindi w'ubutaka gwita abantu egero togigwe bono kwamanya kubwatwa amari asira bana bawo bakonyora bokonyi kurwasure bamenya gukina ko babataka Alright. igo mutaka umwanje to monene akiri biriye goteberaga gitabu ya Saburi Yes. 40 17 gotebaiga njeni wendo mutaka n'umuremerwa kuri ndo monene niga kunyechanira naye urogo konyu kwane no gutoreka kwane aye nyasaone tutibana Alright. igo nyasaye namanyita abantaba ubone kyago tebanye kuri umutaka ayegendera kumusemerio monene uganye nkogokonya lakini abadeberitiro nakitega ngaki abanyasara abatakwa kibese lakini abe kibese ase imibuko y'abantu bande akugwanjirwa Yes. ngoja mubasta nadiri bukumi mwana masaidi kwanga kigutebana amisi ngonyeri bukumi yakonyera umwana na kanoyo na nanyora naja nako bono kunyoranya urugwanjirwa urugwanjirwa kugendera kugosika butaka Yabona sana narege kwa Pastor Machogo. Right, to be blessed kwa Stephen Ompati Dolphin Kemunto Mwenga. Asante sana kujisema chake vile kwa tabani kondan na ndekera tukoba kingo CSM mange kefa begi na bogo FC Bamungare hospi na mashabiki yenye kwa gosoa ime mitandao itawatanga tuko dan antagana tukobatia umuroberi uyo. Pastor tukonere umusaye uyura Messi oyikire myaka ategeka konyoma. Lakini sikurigire nchirange bangete aina bora itubuno muhamata yasa mata ngaya na berore bangake no bwato buremeruke izita device boza na wona mata ngaya suka mutu ayana me komera na ere mutu moreta ya kwanza morre mandire ere eri ndumurikia mari imora mane mbuya muno muralia Messi umuntu litangani mbwatie amangana Pastor Ted. Yes. Muntu tayuri mutaka kubwato bongo is an opportunity utaranyora abantu mbale bakunze skuru boniga iyo ikire myaka yo kunyuma buna gwateba umuntu agwete amate omotebi ngaren ente kenene nabwate saiga sara be kumusubati oyi ngora nabagaka bano bakatetebiri nga yatwalisa kero kwatwalire saiga bono umukungu ona acha no mukurara na umurara arenja bantu bagakire bakachinyumba kinene banyuma nando butaka bwacho bwabasoa baoni nonya ni nyumbe ikigento rane gotebe kenene kiringa umusaye butaka mbuyo as long as you obwata maboko ni opportunity tara avail itself ni opportunity tara acha utenenge abantu mbere ba utenenge imyaka 40 bane batenenge imyaka 25 batware niyo igo muntu kale buya to twara yanga ngabono yuko munyoma osituko kikunyomana uboko ikomo nyore mwase iri birengera libiri munyore mu korenta Maria mange mono rande abantu babe mukikoba example sabantu bane igora bana batanga okuyariga uko nabo bate musaye genda bosi onye kabwate mono onye tali kukikokore nyange egera korumurubiri uyubona kane chiombe na manganande onye uko nyoma kundi wa kawaida
abwate nyumba mwaisa oja kuisarasara mukae banyora obosemi basi bagendere n'obugima Ivano Sam engane Pastor Joshua igeko muchando sana se abana kinyaruka abukiro kende bakora akoro buringori yake bapima maybe uligereria musbati mwabonaro monenere era nari gai oro nende yakubarete ngaya tura rono nyomo jowe igarete to ikabwa bize ranya ngokoteri kofuga gai na ibono to gochake egento natagoteba saya tokoreng'ania obwanchani n'obotaka aya ekero obwanchani bwasoire mburi kuiyora obotaka obwanchani igo bogosoa kwanyora ng'a omonto oyo bwanchanire omusubati omoiseke oyo bwanchire omomura oyo bono natebigwa omomura oyo tabwati nyomba aitete koigwa natebigwa tabwati mari toti koigwa igate komenya ng'a ong'irire iko chaka obogima omanyete abanto aba nagotebia ng'a berure bo nabo bari nyasaye agotebia ng'a bagotebaga ng'a igondo omotaka omonene iga orochete omotaka pi naende omoremerwa gaki toteba nagonkonya abanyasa buri nyasaye agokonya ekiagera narori na maisa nabange bagwanchana kende gitayo oyo omaka yenda korisiria omonto omotemi nkuchiombe mwiso konya akamenya komwanja akamuira mumuru akamuira akatamanere otagira amagite kweng'enta akajikubariki kubabwata naunda dadi uko na magari uko na kazi nzuri na nyumba nzuri lakini hapo ni kwako na kwangu hapa niko rali ali jambi na rali ali hiyo na nje ingisa negete mwanzo baba digete ikagera kata kubagaje akababona mali bakatene ngabo bakagendera bo bagenda tabi igubu taka nukubu nyora ubwanchirane mbu basa kokera tu panga mirubiri yawo ayanjira nanga nabonye boyiriga Yesu kuru yasinya igono tingo soba bono nyasaye nkonye bono inchirinde yose bono bwanjirana kogenda kuri kibarua kyao uri nono okora ibintu byao bwanjirana Bienvenido sana maragobe bono mancho mori le Pastor Gideon Pastor Joshua no barega kwenekia buna tuansia sobo mutonyera ko batokubatra na amone ngwane Pastor baroro ba mereri kurinderende ase ingicho yibintu nagrebe umbuchi bwa bicara bwaba kwani no okorire kuri great gakore na maiga ucha kuri byara ngantu agotebeti jemima ngagari atogotobwa mabono gwachire abana batatu into ngiyo ko ukoba bono kwiranire maiga kiro kendo goba buno bumboro Pastor ase nyaruka na musubati ondo gwezo tarangara ko bagosoa ase nyuma na Pastor atekire bote abankelina kiri tanga ni getekenene ubwancha nimbororo abantu abonye basoeta so enyomo babwato ubwanchani batari kuna kurigerere na kikwarore gitabu ky'aba Filipi mu basitozo bukendigerere yonso Amerika ligero tebanga aba Filipi nyeke ubu kya 11 ika 13 kekare gotebanga I can do all things through Christ who strengthens me ekegusire gotebanga ninkore byose gwetera ase Kristo yokonga chimburu yani goma regret ye gucha ekeroro yugwa eyento kiragere regret yeche is not perfect tali oboremerwa nekero ubwanjari bwakora edoki wake yakogera ko tebari ngana tuliendere magicha tokore edoki turamu icha tore buya eyento kiragere umuswati yacha gote ungama nekero umusacha atigiri kumwanja nane buratitu atebanga abasacha rugwanja baku abakungu banekera abakungu banjira abasacha eko bafaze mengana yasale nakiyago cha kurigirete lakini kimungu atubwanja abantu mbali bono barabataka ayuko balira n'abataka lakini babwato bwanjani basomiri abana muna mu bastate banga atabwati lakini abwato bwancherwa bamaitenga yidio ni era acho gusaba nese nginja ko iru mwana school tari kuchire kunyura ke mongiro moe nane mamirango ora ko yedo ayira mbabwati lakini bairu bwancherwa na nyasaye na bako nyora basali bako bakone igo ekintu kiragera umuntu kurigire lack of love mu basitana kikiara goteba eke mungu ikikomi na yamo ngakiye goteba Philippians 6:11 11 yego de bainga elinde inyore asenjirende yose guikira ukubukibwa kurwase abakure taringa naikire konyoraya guse naikire koba umuikiranu ndio kurende na komiri orogendo
inyabwate ekiagera nabwatirwe na Kristo Yesu. 12 13 tumekiota Abaminto tinye kagetinche omonyenenga naikire kuyabwata kurinde ninkore egente kemo gyuka kwiba yari nyuma ndambali yari busyo biyamo igo amangana ntari wika kwa eba yamagera umayete regrets ikigocha nga amisi batebetias onyenigwa bone ndokelikia ko ngaina nga amisi ba ringe right you are wrong but generally onye gwasoita senyo mu saso bwanjani obo mu bwato bwanjani there is nothing to regret. God will bless you asenyo mu Yebona sana pastor jishende kete ngore thon board igo asenyo y'abantu bayigona na mu bwanjani kabisa babegitamo kento nkiyo buna ubutaka igo butaka obonene kigima kagete pastor ndira babwata bobe n'uburi bwo kuburu bwanjani asenyo ubutaka no kuburu bwanjani ekiagera ekeroro mutaka omwegenwa inche igondo mutaka omwegenwa na mukana ro mutaka omwege turamo twegena uno manyite kagosoka nije nasoka na butukume na maragoba utanyore dikende na buri mwakana kinkonyo adinyore mungende tinyore umanyite mwamanya gusaba mwarara jarate kubaria ikeno madenga tinyore tinchiko kolera kende kiao igondo omwegenwa abantaba igo bakora bari kwemurungana na hakika asubuhi wanapoamuka paka banyorege ikira bigenda nini kinegana ngo badebe oyomo atebetyo mukaya matebeti na pasta wachile mburu mangite na alimi imbura ya ture mambi ndagiteko soka guchukubusura mambi kuzimeda nguchi kuna abande babone mburu ya alimiru pasta tanyi kwate kende nonya kanisa ndiko kwa ndura na busa wono pasta maote bimungina ngaki nojo simeke lakini tagwa na hotebi yantebi ngekene umangite bwaki amupasa badenga yasane buri chinje akarara ekerara mambia kakubuka akanyorera ari denis ya ari akire pika igwanta muyo aikire nijibana munga uri mete semeta chi bakaja kugaja amode pasta nayo mwegero amoya ya no kubakirani kibando mambia kintu mpete gusimeka akamenya kupanga history ichura akamenya de pasta asi mwinjo na ate kwa jibu mwaga kibande kilo 10 rubu 25 na yibine bya na leo ndio simeke alright umandaba kumugwa kali ngo wase ya karabone yakora ikera mutu kubo mana bwake igumo no kwiginana no ko anchirana utakambo iyo yega munabona gora mena murta bana gedegera babe oyo mokorera uburi byokorera ngata anje mama akunita akonde bindi nywe cyane cyabati manya ko gende school yes ngutama kuje school nuyo ne jokorera mama nayo de mama ndo sena ndo hirongori tando sereti ona kurita ndagite ko wera kankora ono yakunda kuje school asinge jatigire dagira nuyo ndakora kuje school asinge jakanitie dagira ya buri ona banda bari babiri ubutaka mburi kuiburganirwa yes nabo gotenenka nendobo mutaka nabo musubati yako genda nyoro musacho uri kiwe no mwarimu aikigati ibirija bimosoe anywe marwa pakabutu usanyo de genda miremu paka abana bamenya ko sei bizukuru babereka alago tama kujisoba naro uyu gakutama ubutaka yes uyu gakutama ubutaka oderi ngo bwairira pasta gidio ndeke tabere tano isi suppose bonga kerokende obwererani no borobwo ko yataboro muchando byako gera aje pasta wachire kurigia nayo mutubuye ngakerokende naye breadwinner tonyore tubwachire obwererani kuri gotanga yaya ibona agenda rero umwanjone no migaki tinyore tikende bona kugura na kurwari ko motenga oroche ntabo boleti no karatasi rero bakuchiroka chikaya bagechi bona yebo nande cyuko mburiro titimbo boleti izi bozbo me bio bwerani obo asenyumo no burongo che bware to bututukanwake umondo manya kerokende kwanyora kwalira garima eyo bwerani koleta buru bututukanwa sikinyumo nando okora ngamisi bono ukatete konera baga
gekogera omete nonye ninjira omukungu ago kuburira iswari Yes. nero ngwategemeire ng'ana kiukumuira Ahora tokore chisemo. ekisemo kiose igo omukungu nere gagukuburia enjira nere nkorarorane nonye ebinto ebikoba tiktok omonto one nkoroki bari oya gwaka esiri omwe nkwanyora abana mbataete baragere ng'aki togokora igo omaete okuburiri ng'aki rende njagerete iye onde nare okuburi gesa kwagasogete amagoro ogwakani gocha bono igo bwererani obumbu bwate gento omochando omokungu ng'aki akobori mosacha egere nonye noyo ochiete korigia anyore enjera yokumwirana ng'a nanyore egeke gose tikore tinyore igo buna gwateba ekene communication is very key lakini nando use kuria no Proverbs 31 yari iwebe ningo kwanire igore the virtuous woman tiraida turakebeka seke gusia omukungu omwegenyo yekugera agakwechana umonyoro omukungu rero gento kere na egetekia igo nkweresere ng'a nonye ni bukuri asenere goteba ng'a omukungu ni nero gotagore nyumba na maoka ayora bwika basacha mari goteba ng'a batagore igo omukungu kagukunga na beta keringa omusacha omugori nenjera y'obwororo nenjera nere komoko semeri gatigangire ndiswaria Pastor Joshua, paite na bekubete rio kabese no tonyore tiri tukeri ko gocha komweresera mbaroro nande. Iko gocha komatenga tinyoreti, abo getera kwa misio matenga ngai. Nyangu kanyomba igana ari gotobwa. Icho ikeranie amagani ari nyumba garia. Echire ndito kuna gukwana na igoro yokori merugo. Na intwe ngwikaira asto ndoko baba atsio. Kwana na tukunya kwebisase, wana kiro manyana gocha gotaire ndata konyoreti Pastor Joshua nyumba, ora nyoro mungina karegari mwanga ngai pastor. Iri tukuria kabireta iria gatatu bono nendo munyadeni ocha kwigora ngorota ngaya ekingo murigeri neke pasta Injila terega ndaba advice kuwa mona basbati aba kena ba mura mwanyu mwe bota bana babiri batatu bane batara kura school yes egento manyete neke takorengeri iguru y'ubutaka ubutaka bumanye naki yenu alikuwa biro machafu oteramo ingu sibindi usine sabuni yaborda nesibi yes nibyo ubutaka mbuyo mbuyo kongu ekero mwabo bangeire no babere ekero mwabo bangeire yes ubutaka obumbu bwatyo abakongu endo keronkeri naki motebererani mwanjane eginto gekogero mugakosigasega nisa karagochika ngada misina kurusio elmugu nabona akakayire ngana mugu elmugu okay umeze karagaza gukina nanga ndo musaje gwato mwana mudu musozi utegicha yani akora umwana nkianyomere umuntu otanangi to kore mbere to konya ndakaje kora bana bana ini ndi yawo jokora yabo no ana changa nyoranga umuntu kanyorira umwana birenge byo musaje biraso umwana yes umugungu biraso umwana ona abantu bakatogosoka njidiri jikurigiri mukungu na toetana njiro umwana ngo daraje no mugungu wako bona ki neki mwana akulia yes na swade gari melimo matatu ngareri kirena ki ni wotagito mukungu wa wanje anja abana baye kiri kira segari azikuri ngibega kibono kerega kana jude bwade yana nekene umukungu oyo nero buguri tikurunda nero lerete teyuiti mwana yachandeke bona yenda se utapo buriti aje korumu kiriye bintu ne omwana mwana era ibona nyaba to kuri mono era ba yes amizia pasa dora abana banyadora pasta ko bori nenga iriena botarase no muno mwana igachi chengo akamukirie kari abageri gose ekire bisu bya abana bya chira riwa chagwe muki kabisa kari abageri ko buri na nimete no mu pasta ngo buri are mu mwana ataracha oro mukungu uri yaro mwana oro nero korera bakuba abana bakore bache abana bache one ranya ngibisa ya mwandara mura abana mu buri tritane yabona sana mwanjo muri gere marko ya bona timaiti gose aje naki engwane yabona mogoro bandi nyari ko bange ko pasa ngatonya ko bato tabanga nubo baboro no kiro kende abangi na wai gute kanka to aso lakini batanga uchumi njere kongete anya ngombe ti to uchuka bona siumunga kiro kena mabe to uchuka kare pasta rongolire ya rotindi kwa rosenere mechi igimini tinga bako nyora mabe no nya ka point ya kama mambi rero 40 gaikire Pastor Joshua 40 times 30
inange 1200 wapima misi umusibati rupima misi wata ngoyo ndoche tigangari rubiri yake njire nditonya go sira na boy go sema ne maraga boranga ne toso asenyome eri twese asobwa mukero kende abera toke pastanga umusibati yo go chasu ngo bwana na bwa to bonga indigete no basemi tanya ko to kuna mo manera oise kurigerera ikinyomo kinyinge in fact muna pastor atika goteba yes ndongereye kurukwa basongo bakoruka nka scarcity mentality yani ere igaro cy'ubureme urabona abantu babatanga kere class ikome to begeta amacha yo begeta ndi mu buyega onde naro ukerigereria ekero kere nuso batabekere a half full onde naro ukeriyo karekere a half empty bongo ukero ja half empty ere garo cye birenge ekegero kinkoera kere oyo kero ja half full eza kero cye towards gego kinanga egekombe ke amacha yaracha kine igo kagetenga encherogo so asenyo in fact abantu abange basoira sikinyomo including me abakungu babeira a great support umukungu basoira asobulima bulawo akiri yaye nigere ntambo mete bankorengere bali kwa bono nabo konyora ngogo konyire mutakagerete timanyi ngabasitane kene usinubuli pastor na lero pastor abasaje barambara okatanga atiganda ikira nimero berigete yamagendere bere tatuiga kati abo kwagachira no nyumbu iburi no nyaga inyombe nkiyiga ndaramureta eri ni yainga pasa teba urikaro chenga kire half empty no uri kwadanga tinamo manyereria kia utagonte tiga kwanza ndakora biri bitatu njinda baruzio matebika abanye gukwana igoro yo botaka na tingo cyo taranyora munda ukira ego kabuyo kunya bateba na tingo nyobo mukungo mataka na tingo ngane tinda ikirana taranyo mukungo akonyo tara umira mukungo akonyo okunyoma kuwatia formula none yamisi batenga ndiko nyomete okunyoma kumeli utore formula yake no kunyoma kwinyange na okumaji ko prepare lakini ngura nyorore kuri yo kwata kumbera musiaba ona kwa mama kwona ni nyange mojo okora kunyoma kubwatia formula na inde origererio botaka to kunyoma yaya okunyoma kubwate mangana ya mao oyo made batenga tingo nyoma baka miaka 5 bas kala gori wike koera akaganda umujure ko kwari mu muroda akanyoranga amako yawe nari akamera kumadenga gia bonende yo moko yone school tayo kwari kuga akata badigante me abasa kondo mu ndamadenda aba akamugani matekere kwa kani unga tinta ikonyo tinda ikana akiko ngomwa umuhaja akubijanga igakana ona liambe kire buya na ndi mambi kwaje ona kanyaba igona nduma tonyome ndugu mumwe adawa myaka 5 onenyorete onenyorete na no banje ni bana byo abona bono kunyuma kuwatia formula igama ndonyo ukone goro yo gotaka ngata kogenda igagoso au kwane binda tamanyite kuna bire esumu ntako te goteningira tokomanya ni kyugo te koba mbisi mambi tokimanya ngome bino bendisi ibindi biyumu tibwanya sayari tangani ibindi ngabamendera ni yinyu amanyoma amari nachi basta ogusiba tanga mana gago cha ne sani ya igo oguchibotu gana emine tigarende ngoma munabo pastor munatebanga uko yali gakulia na nto kwandete wiki elinga onye muntu kare bona bangana uchi kokongera n'abantu bata ba school bonye tuli banka buya bana baachire ubu baho utakai inake kiunga omwana gago jana kuja na sani ya gago tanoko gani kwa yesani gago jana ndokie kinoko gani yesani wikebe igona kinga kitogo so enyumo tigato sabe nyasaye na ande tu yaligani nyo musacho yo somete chaka none ngora na abantu bakora no atiga mwaka tiganko support igangende ugule pigipigi unakogende to chakeri nayo so oni nona matoke isika. That is what we meaning puta bona muko ni amatoke ne uno si bole bateba ngangi ariko na Yesu kumbe suguma ojonya munda tamunyoma aho sata munda morela ko na Yesu kumanya no ngombe tabwa to kumanya mgento munta ko bamampia alright yabona sana ariko ko kwa Vincent Kanyaru kuruchise machairanda obasemi biya ase abasaya monechi family chite marago bayabon Dolphin Mura otebanere ngano are imeya umurwe chinga kiwe go Steven Mbati patanga bagere to ko baba wesemya emarago bayabon igo pastor igo enjire no kurusio bo basa basabe para bagani tebado baisara sete batanga fence igo patanga to pina yango ndarora enjira bokora mwira so mwako especially in finance period wapeti ani teganda mwange metinyi site gadalenga
ngwe bokibokia musaye buno kero kende no musuba nyaro ko bere kigimo ubwato muma lakini ngoja kumu sukimaega ningane yobore mero ngana kira nyara ko kumwemara ko yabona pasta enche nabona ari kubwate sio mu radio minta umusuba tyoyu yasara mumira muntu mwanje aho miyo muntu mwanje te gutuka ba botinina aba muna kuiba ko nagukora mu murugo ko nanga tiganda akanya ngoyigwa ta mu oyemere igo muntu ago kiriso aho dena tigatoende bona torara mama toke gicha mwanja mudago nyomera mwangina ko mudago nyoma bolo nyomera mwangina ko bakina ego nande baroshe muki baba yandara baba ubutaka n'ubutabwata ubutaka mburiyo mu murai ate anyora amari gusarikwa atumike bubi ubutaka mburi muzubati arikwe amena ko rango utayisaini anyora umuntu mwawe irire ubutaka mburi bono oborora mwanchana umenya bote bike mbwate C+ ose C plane kwa mwote baitiga ko make you yabobe singe nchungwa tikibese musubati tigan kuire kore sirake umuire kore ujugira jwete wenge kumusajo muhawo uno ubutaka ubwati ntuko busaria nabo yenda nabo kunywa makuru mutenenko nende gutira so butenenko nande batsari butenenko kama wabataka nabo yenda mura bataka mukine mora munya mwabira batenenko Yemoro sa nare komentara bunga pasta omete abantu bari ababireki abatenengu ifati yapaka gusabanga bakino n'umusacho uri bariye bwate yandete ire michando imeye nyumo kubwekera atayebwa ngo amari ubutenengu nabo kubusaba lakini nyari bware ntubutaka bware ntumuchanda senyumo igonga tabanya sae keria manyeta ko atoteri kurumata eringa ingi mukora kwicadire kimoko be ote ni manyete. By the way, Pastor, engane go kwanira my good friend on everything eriga go tegari kira go tegari enchirare ko abante lift iganchira especially manyete gari rendo ko endiga abangi babo abara gutenyo by lift n'abasibati and everything asemetinyi saba yoka ga tegari ria igara tete mechanda senga yaye akamwa koyonya enchirende Pastor nakeno kona no arinda maseni yakire naro onye turi ko yatarira bijabo komu to yatumeke aseni jogo sira chinga chitoranda ko chiapa macha right yabona sa barago yabona mancho murigireria chinga kichito cyachire kefa osoro ku count 047 abo por muragwa ku chisemo cha South Mugirango bato banga no bare ime umurabere bagati ko baba kweseme chinga kichito cyere pasta ngana ya muri cyaso mancho muri onda tebe na family ngiya ne familia emwanje to monene right ekiagera yitumu kitio monene abanga saa ko gorire jere gutenenka omusaje gutenenka ogenda mento mukungu uyo kujikorra tame abana bajandika nabo gutenenka ogenda menya ale nabo gutenenka oansekora bolo mukaro muchafu to mutaka uno ubuya ubutenenka bole no monene bole smart ubutaka bole no monene bole smart ono nyasaye kera soire miya familia mwanke nyasaye baraye ubokoba keni yeto yo de mugana ona ndinirete ego kugumira kiri nyasaye sengeja nainde nyasaye to konyire twajo bwaro yora sara Pastor ngana ya muri kigyo nanga tebiye bancho baligerere nka amangana atatu kibesa ubonda n'uburuti bwa kare nakare nabo so asenyumo money possession and eternity ebinde biko gendamo nabo so asenyumo kware ngo mu Kristo lakini asengenje mwanya wa kibesa mwanya wa rubunda osiri uburuti bwa kare nakare wakagete ngango so asenyumo tubwata no musacha tutenenge yara abantu batowe kenyoro musiri uburuti bwa reri bwa kare nakare igonga nonyene karo twasoira asenyumo tokori yamari yatonyari tutangane tio monene litanga turamonyora ebinda amanya gotomentera buyamo Bimano sana mwancho murigeria Pastor Joshua Pastor Gideon bimana singa chokonyara chinga kicheno wikane nege tasindi kyandeze TV kwenekia muna mwanyare kuba mugosenia abancho barigeria igoro ya obosera abo kwenekinga chinga chito chenyaye koba chigotingwa na magiria wikera gocha sabanto bonsi abaibori babe abasai bari bageto koba kwirigania gosoa senyumo onye ayekonya goisara Stephen's igoro kagete amafundisha ili kuri harero bona yana bokwira tua elinde naye nyariko gosoa senyumo
ibintu byonse abandi batanga naroche abanyabasiasa abandi batanga yana mwatokanitiga kari magoko mwatubiturete ndira batokogenda kurigia marito abatanga ubunda nabo gutokasa magoko gwasa yaho senetie ubwato bongai mubere mbiyore afya yago abo kwirigeria ayanyara ko bagotokere nayo nyara ko bugukirania amagani yago akirari tukora bigo amaganio ya enka yago nawe kirabo mwancho morigeria no to guikira omwario umoroberio bose rabwenga bya manasengi cyo korero bagiye koneka ko nyara ko gusanga muraitwe yara ngo moroberio go gokera kirari tukore Jumamosi kinsa ibere cyamugoroba wikira kinsa isatu twagone iri muri ryo bya umoroberio kubwate ndegata sendikia ndize TV korende ko kujyo ngari tukori yangyo cyakira kinsa nye chamambya ni go gata sendikia ndize TV ya somoroberio uri giruje kera kikoba yewaka ekambya se skuru ya Nyanchwa Boys High School asono omorigose omoralito Vincent Onyanjara chikoba bakora umurobiri nabo igo kinsa ikomi chamambya aimeyeni sa enjenu ni gomorobiriyo rajikoba goko inekiwa ase ensemo area ya Nyosi ngati yanda mange tokana tukoba to kwariga no mancho morigeria kwana kyaboneka tasene kyandize TV kenyare ko bagego wikira igago ase omenyete tokubona iro burigerio bya tumerane nande ewiki egocha